Модышто у тенденцийым темлат. Йошкар-Оласе сервис-технологий техникумышто тыглай ургызо ден тӱрлызӧ-влак тунемыт. Марий калык вургем негызеш нуно кызытсе жаплан келыштарыме коллекций-влакым ургат, шке пашаштым республик деч ӧрдыжтат ончыктен шуктеныт. Нунын кокла гыч «У вий», «Ӱдыр сем», «Айвика», «Пайрем» коллекций-влак мемнан элысе шуко подиумышто лийыныт да ончышо-влакым ӧрыктареныт. Шукерте огыл техникум эше ик вургем коллекций дене пойдаралтын. Тудын нерген мемнан сюжет. Йошкар-Оласе сервис-технологий техникумышто Надежда Бусыгинам мемнан тӱҥ закройщицына маныт. Специальностьшо дене тудо модельер-конструктор. Кироволасе технологий колледжым тунем лектын. Конструирований да моделирований, проектирований, художественный графика. Нине нелыт термин-влак дене Надежда Бусыгина кажне кечын пашам ышта. Йӧратыме сомылжылан ӱдыр-влакым туныкта да оҥай вургем коллекцийым ямдыла. Надежда Бусыгина техникумышто эше мода театрым вуйлата, каласен кодыман. Ончыч тудым ятыр ий Российыште сайын палыме модельер Ирина Адамова вуйлатен. Ӱдырамашын уке лиймыж деч вара тудым Надежда Юрьевналан пуэныт. Мода театр национальный вургемлан тӱткышым ойырен да кызытат ойыра. Пайрем, Ӱдыр сем, У вий, Айвика, эн сай марий лӱман коллекций-влак ятыр подиумышто ончыкталтыныт, кӱкшӧ акым сулен налыныт. Кызыт черетыште у коллекций, тудлан Салика лӱмым пуэныт. Коллекцийыште чылаже шым модель уло. Тиде куд ӱдырамаш ден ик пӧръеҥ вургем. Коллекцийын негызшылан олык марий-влакын костюмыштым налынна, но тудлан у шӱлышым пуртенна. Кызытсе илышлан да самырык тукымлан келыштаренна. Ме кузе тунемынна? Марий калык вургем — тиде ош костюм да геометрический форман йошкар тӱсан марий орнамент. Ме кызыт тидын дечын кораҥынна. Кажне модель блузка, кужу юбка да вуйчием гыч шога. Куэм шотеш шифоным кучылтыныт. Тидыже вургемлан куштылгылыкым пурта. Сандене лывырге капкылан самырык ӱдыр-влак сценыште чылт йӱксыла койыт. Коллекцийыште тӱр шотеш пеледышым кучылтыныт. Тудым батик техника полшымо дене ыштеныт. Батик — тиде куэмыште чия полшымо дене сӱретлымаш. Тидлан чыла куэм огеш йӧрӧ. Шолк, шифон келшен толыт. Тыгай куэмым мушмекат, тӱсшӧ огеш йом. Салика коллекций — тиде закройщик специальность дене тунем пытарыше ӱдыр-влакын диплом пашашт. Нуно мемнан техникум дене июньышто чеверласеныт. Самырык специалист-влак чыла шотыштат эн мастар улыт. Ургенат моштат, вургемымат сӧрастарат, у модельымат шонен луктыт. Кызыт чыланат пашам ыштат. Вет пашазе специальность кеч-могай саманыштат йодмашан. Тиде коллекций мода театрын пытартыш пашаже. Тудо але марте нигуштат ончыкталтын огыл. А теве тудын ончычсо У вий, Ӱдыр сем, Айвика, Пайрем, эн сай вургем коллекций-влакым кӧ гына ужын огыл. Нуным Чебоксар, Моско, Тамбов, Тольятти олалаште эртыше тӱрлӧ конкурслашке намиеныт. Кажне гана мастар ӱдыр-влак икымше вер дене толыныт. Сандене нуно ӱшанат: Салика вургем коллекций диплом ден кубок-влак чотым шукемдаш полша да тыглай еҥынат, профессионал дизайнер-влакынат пагалымашыштым сулен налеш.